नै गाइस जों दिनै गोदान भिडिअखौ लाबलायबाय दा जों दिनै लाबदो अमा जोंहा खिन्थु मानिक खुरा कलटं कालटां देबाय थाबा बाय बोरैबा जायो दा डाइरेक्ट जानायाव खिथि खानसै नोंसोरनो मा रोखोम नुदों मालखौ गोसो मोदोमदों केमेरायानो फकस जालायनाखै दे होमबा गाइस दा नै जानायाव खिथि खानसै हे गाइस नै दिनै गोदान भिडिअ लाना फैलायबाय दिनैनि भिडिअआ अमा स्पाइसि अमा ग्रेभि टेस्टि जादों बिराद नायलांबाय थादो होमबा जानोसै जोङो नोंनि केमेरायाव गानानै नागिरदों माजे माजे जायो टेस्टि बिराद गोथाव मोनदों कालारखौ नायनाय गाइस kalar गरम थारले so hot pork spicy gravy with hot shiny day nggak sama rasa dah ada dah Inggris ya ini drive ya udah ngomong गरम थारले रायजो राजाफोर केमेरा उन्दुनो बाय लाखाथियाव लांबावनांगोन नामा lemon alu dulu kasih apa lagi beri mana izat na kot mondo kita jangan संख्रि फानलु पियाज मस्ला मस्लि perfect nah mana ki siapa nu deh kamera sulte masalah kamera sulte lemon guys nih lemon udah ada kari sebenarnya nih bu tasty aja dah gede-gede mulai dah
दिगदार जादों जानो Nothing to say, just eat. Ambil na, lemon deh. Masih baru aku masih nih video ya na. Gue baca baik bud. Ini se video bud ini no. Korum le. Kumpulan mengatasi korum le tabau alunani. Zonya kasih bedor genza nakara. Tasty guys. Teknis, talented. Modal kamu nih utuh aja dia. Nah guys, ini ada beleg menceng kride. Dali, mudupul, ben na dengan yang na. Nih guys nih, hotel na. Ang bedor jaban nazan baili. Mabe menceng jana. Local fish with dal and papaya. Jangan. Oncom labobai guys nih. Mana mabung na rumah nalai. Birat ketawa na. Sambil udah. Nih dali. Papaya, medupul, maitru nagoro. Papaya, medupul, maitru nagoro. Getau jadi buria, mulai deh. Sob buria. Kari siap na ye. Sar. Solve ni bedi. Gudung tar nih. Hala guys jane. Naya bertabai. Kari ke bai jabai. Umaya bertabai nih. Hey guys, दिनैनि भिडिअखौ बेखिनियावनो दोनथ'नाय जाबाय. नोंथांमोना नायनानै मोजां मोनोबा लाइक खालाम, शेयार खालाम आरो जाय गोदानै फैदो मा खालामनांगोन? साबस्क्राइब खालाम। 1K खालामना होदो थाबैनो अननानै लोगोफोरनो शेयार खालामजोबना हो एखेबारे। बाय बाय।